nakalabay nga bulan, nakita kita ha social media ha mga bulig gan anwaray ha iba-iba nga sektor nga naapektuhan ng pandemya. Sugad din panhatag hindi disinfectants, PPEs, food items ha aton mga frontliners. Patinaan panhatag in relief packs, emergency employment ha mga nawarayan hin trabaho. Pero ini nga akong programa, waray ini panhatag hin pagkaon or kun ano-ano pa. Huwag seryosohin, good vibes la! Kulots, alayon daw ani pagbantay ka. Bibi, kay malakat ako. Diri gadak, iyot ginhimo tas ako tim papagbantayon. Da ko tim nawawara. Ano? Ha? Hindi, joke lang. Suwi na. Oh, adit iya pagkaon ha. Cerelac. Cerelac. Para ha iya. Para ha iya. Ha? Dire para imo. Okay? Tita. Tita. Ginggugutom na ako. So what? Whatever. Attitude ka, tita? Hay nakasinim Cerelac. Oo. Kalalagas mo na nagsiserelak ka lagi hapon, ha? Kung diri ka lang anak tim nanay. Oh. Ay, wait. Silawan ko, anay. Para safe. Ha? Parang... Wait. Parang may something. Oh my God. Tapos na po, tita? Safe na po ba? Baga ka na nag-e-enjoy, tita, pag eat akong food. Oh. Safe na yan. Salamat, tita. Psst. Be. Open-minded ka ba? Gusto mo ba magkakwarta? Opo, tita. Willing pa ako bisan igbaligya ko po it akong kidney. Sige. Tatagan hin piso kada may da mo makukuha nga uban. Talaga, tita, dapat imo money. Oo naman. Damo ta kwarta. Nga nako pinaka riko ngan pinaka mahusay na single tita. Period. Well, diri ka la talagin si seryoso it mga lalaki yan na asya hasta yan na single ka lagi ha, tita. Sinasabi ko sa'yo, damo ta kwarta. Sige, pakadi na. Uban na tita. Oh, ayaw naman ka mo pagpadara ha? Good vibes na kita. Kay damot na tatabo nga diri ta ginaaro in real life. You're the winner.